Pour ou ki'n gard sa randevou ankor enn fwa, bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 16 Zilyet. Annou vwar bann gran tit ki domin sa enn bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, 250 zabitan Baie Ste Anne Praslin i ekspekte ganny konpansasyon pour tapaz ki zenerater kot stasyon elektrik PUC ti pe fer. Konpansasyon i ekspekte konmans peye ver Septanm sa lannen. Sesel i vin 12yenm pei dan SADC pour sinyen lakor pour etabli en sant rezyonal ki pou sirvey, kontrol e kordin aktivite lapes. En lanmes in fer bomaten St Roch Bel Ombre pour onor tou bann peser ek bann maren. E nou vwar bann detay. Gouvernman in propoz peyman konpansasyon pour bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ki'n ganny afekte avek tapaz ki zenerater stasyon elektrik PUC ti pe fer. Ti annan en rankont avek sa bann zabitan yer apremidi, kot zot ti osi ganny leksplikasyon lo baz ki sa konpansasyon pou ganny peye. E personn pa ti obzekte sa tarif ki ti'n propoze e gouvernman pou donn zot ankor letan pour reflesir lo la avan ki peyman i ganny fer ver Septanm sa lannen. Apre 5 an ki sa size konpansasyon ti konmans diskite pour bann dimoun ki'n ganny afekte avek zenerater stasyon elektrik PUC ki baze Baie Ste Anne Praslin, sa bann zabitan i aprezan konn apepre sonm larzan ki zot pou gannyen ek kondisyon sa konpansasyon. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ansanm avek Attorney Zeneral ek lezot zofisye, ti eksplik sa bann zabitan ki konpansasyon pou ganny peye lo baz nwizans tapaz ki sa bann zenerater ti pe fer. Pwen depar se ki nou'n fix en minimum 10,000 roupi par endividi. Lo sa 10,000 roupi, nou aplik bann miltiplikater ki pou pran kont letan egzistans ki sa dimoun in reste obor power station. En dimoun ki'n reste plis letan, i kapab ganny plis konpansasyon. E en dimoun, dapre distans ki ete avek sa sours tapaz, i annan en sonm, en figure ki ganny aplike dan son kalkil pour kalkil son konpansasyon ki li i kapab ganny konsidere pour sa endividi. Ti napa gran diskisyon oubyen kestyon lo tarif ki gouvernman pe propoze pour sa nwizans tapaz. En lendikasyon ki ziska prezan bann zabitan i satisfe. So, mon espere ki zot pa tarde. Konpran, akoz enn lot pran keksoz tro dousman, annan dimoun ki'n espere, annan dimoun ki'n passed away, dan mon fanmir, annan mon bann trwa gran tantin in passed away akoz sa bann problenm, esper zot ti larzan, pa'n ganny nanryen ziska ozordi, konpran? So, mwan mon kontan ki minis in eklersi nou ki mannyer prosedir marse. Mon kontan, mon satisfe, malgre mon pa kontan koze. Tou bann dimoun ki mosyon devan i ase konfortab. Mon pa ankor konnen konbyen, mon pa ankor kapab satisfe ler mon ganny papye, mon ava gete. Me selman, pour sa letan ki mon pe espere, mon krwar pour dir, mon krwar mon ava satisfe pour dan mwan. I annan 250 dimoun ki'n formelman fer konplent lo sa stasyon elektrik PUC. Ti annan apepre 150 ki ti vin sa rankont. Zot pou ganny en pti pe letan pour reflesir lo sa propozisyon ki gouvernman in fer. Nou pe fer tou nou posib pour fer sa bann letap ki swiv apre sa meeting. E sa se en let offer e osi pour nou ganny zot lakor sa bann zabitan. Nou ti a voudre ki ver trwazyenm kar sa lannen, nou pe konplet sa prosedir e bann dimoun i a kapab vwar ki konpansasyon i konmans ganny peye dan sa ka. Nou pou fer en kalkil baze lo distans, baze lo kantite letan ki zot in reste dan sa landrwa. E sak dimoun i pou annan son lof ki pou aplik pour li endividyelman. Me meton sa dimoun i kalifye pour li ganny bouze e i dakor pour bouze, eski i still entitled sa konpansasyon pour noise? Wi, sa en kestyon, i enn bann keksoz ki nou pou diskit avek Attorney Zeneral. Nou konnen pour dir i annan dimoun ki lo sa lalis 250 ki pe demann konpansasyon, me zot osi lo en lalis 16 ki pe demann relokasyon. Alor, sa bann ki lo sa de lalis, zot pou ganny konsidere konman bann ka partikilye, e apre nou pou deside ki kalite laranzman ki pou annan avek sa bann dimoun. Me mon pa kapab deklar mon lekor lo si swa i pou enn, swa i pou lot. Sa rankont avek zabitan Baie Ste Anne in vin apre ki MNA pour Baie Ste Anne, Churchill Gill, ti anmenn sa size dan Lasanble Nasyonal. Kan ki bann zabitan pou kapab ganny en larepons konkret konsernan si zot pou bouze, kote zot pou bouze e kan? Wi, an se moman lo sa, mon annan en kestyon dan Lasanble, akoz sa enn i ganny handle par Minis Rangasamy. So, i pou vin reponn mon kestyon very soon. E zisteman, mon pe demann li sanmenm sa bann detay pour nou kapab bouz prezan dan sa faz relokasyon. Ler bann zabitan ti fer konplent formel konsernan sa stasyon, apard mansyonn nivo tapaz, zot ti osi fer konplent lo vibrasyon ek lafimen. Menm si i annan bokou travay ki'n ganny fer depi 2020 pour redwir tapaz, vibrasyon e annan en meyer sistenm filtrasyon ler, serten zabitan i dir zot ankor pe santi lafimen ek vibrasyon. Pour sa, zot in ganny dir zot kapab fer nouvo konplent. Sa bann zabitan ti osi fer konplent formel ki zot lasante pe ganny afekte avek sa bann lafimen. Ti annan tes ki ti fer avek zot e Minis Joubert ti lir avek zot en fraz sa rapor medikal. Medical examination of 68 people who presented to Baie Ste Anne Clinic did not reveal any serious illnesses that may be directly attributed to the power station. I ti osi lir en fraz konsernan asma. There is no documented estimate of bronchial asthma in the general population to make a comparison. I akoz sa rapor ki tarif konpansasyon ki pou ganny peye pa enkli nwizans lasante. E i annan dimoun ki ti annan kestyon pour Minister Lasante, me ti napa zofisye pour reponn zot bann kestyon. Zot demann nou kestyon zot, zot pa ti egzamin nou zot. Dan nou lestoma ki pe ganny afekte, dan ou pe gete akoz sa ta karbonn ki large, i fer afekte nou lestoma, be pa zanmen fer X-ray nou pour gete ki nou problenm. Pour sa 68 dimoun, i reprezant zis 27%. Si ou dir nou annan 250 dimoun ki la ozordi. I annan bon pe nou ki nek asma. I vreman ba en poursantaz. Akoz normalman ou bezwen plis ki 50% kapab tir en konklizyon a popilasyon ki dir zot in ganny afekte. Nou ti devret petet annan en dimoun sorti kot Minister Lasante pour vin donn nou en keksoz pli elabore, akoz mon sir e serten ki annan bokou dimoun ki ganny afekte avek sa. Bann zabitan ki pa satisfe avek rezilta tes medikal ki Minister Lasante in fer, i kapab toultan fer zot prop tes medikal, e si vre zot lasante in ganny afekte akoz sa stasyon PUC, i annan posibilite ki zot kapab ganny konpansasyon lo baz lasante. E touzour lo sa size, pour bann manm fanmir sa bann zabitan ki'n ganny afekte avek sa zenerater PUC, me ki'n fini mor, ouswa si arive ki zot mor avan ki konpansasyon i ganny peye, Minis Flavien Joubert in dir ki sa larzan pou ganny donnen avek son bann benefisyer dapre lalwa ki deza egziste. Sesel in donn son langazman pour partaz resours ki annan e moderniz son bann lalwa ek polisi pour kapab anpes e elimin lapes ilegal. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti dir sa apre ki'n siny en sart avek SADC pour siport letablisman en sant lapes ki pou kordin ek sirvey bann aktivite lapes. Sinyatir sa lakor ti fer Vandredi bomaten kot lotel Savoy, Beau Vallon. Avek en zone ekonomik eksklizif ki kouver plis ki 1.3 milyon kilomet kare, lapes ilegal, bann ki pa ganny raporte e ki pa ganny regilarize, i en krim serye ki tanzantan Sesel i fer fas avek. Kot lotorite i entersepte bann peser etranze e met zot devan lazistis. In ganny estimen ki 26 milyon tonn pwason lavaler 23.5 bilyon dolar in ganny atrape ilegalman dan Losean Endyen ek Atlantik, kot bann pei ki form par kominote bann pei Sid Lafrik, SADC, i ete. I annan osi 12 000 bato ki pe ganny sirveye dan rezyon SADC. Dan zefor pour byen sirveye kwa ki pe pase dan sa rezyon, bann pei manm SADC in dakor pour etabli en sant kordinasyon e sirveyans lo lapes, ki pou baze Mozanbik. 11 dan 16 pei ki manm SADC in fini siny lakor pour etabli sa sant. E avek sinyatir Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, lo sa dokiman, Sesel i aprezan vin 12yenm pei pour fer li. Seremoni sinyatir sa dokiman ti fer dan prezans Direkter pour Manze, Lagrikiltir ek Resours Natirel kot Sekretarya Devlopman Kominote bann pei dan Sid Lafrik, SADC, Domingos Gove. Msye Ferrari dir pour adres bann defi lapes ilegal, gouvernman pe moderniz e transform son bann lalwa ek polisi, e osi ranforsi son relasyon avek lotorite relevan lo nivo nasyonal ek enternasyonal. Regional collaboration, therefore, with regional economic communities like the SADC will bring benefits such as information sharing, coordination, and shared use of MCS assets to eliminate IUU fishing in the SADC region, promoting the responsible, sustainable use and protection of living aquatic resources and marine biodiversity in a bid to enhance food security, generate economic opportunities, alleviate poverty, and all this through our shared commitment to combine our resources. This is the point I'd like to stress. Our shared commitment to combine our resources. We know if we do that, we can cohesively work towards achieving sustainable fisheries management by deterring and eliminating IUU fishing. Lo son par, Msye Gove in dir ki sa levennman kot Sesel in siny sa sart, i pou kontribye ver lakonplisman vizyon SADC 2050. Sa vizyon i annan konm bi etabli en rezyon dan lape, enn ki enklizif, konpetitiv e endistriyel, kot reveni i ant mwayen e o. Sa i kot tou sitwayen i zwir en lekonomi ki soutenab e kot i annan lazistis ek laliberte. The signing of the charter of the SADC MCS Coordinating Centre by the Republic of Seychelles through your Honourable Minister, as you have said, will encourage all the remaining SADC member states, I think there are four member states still remaining, to fast track their signing processes and decisively contribute for the attainment of all the planned outcomes and outputs I have detailed, to be coordinated by an active and full operational SADC MCS, which will increase the economic and social gains from fisheries activities, contributing to the overall improved and sustainable economic development of the region and the reduction of poverty, obviously including securing food and nutrition security, and also improve the management and protection of marine environment by reducing overfishing and negative ecosystems impacts. Avek de tyer bann pei SADC ki'n siny sa sart pour etabli sa sant, sa sant ki pou kordin ek sirvey bann aktivite lapes in konmans vin operasyonnel depi le 8 Avril. Reste kat lezot pei ki pa ankor siny sa dokiman. Sa i Komor, Moris, Repiblik Demokratik Kongo ek Zimbabwe. Lotorite por i ekspekte lans en sistenm pour zer lenformasyon bann bato e komodite dan por pandan bann mwan ki pe vini. An preparasyon pour sa, sa lotorite in zwenn avek plizyer son bann partner pour diskit lo nesesite sa sistenm e osi vwar bann defayans avan ki vin an mars. Por Victoria i larantre kot mazorite komodite i antre ouswa kit pei. Sa i enkli prodwi manze, transpor e plizyer lezot ankor. I annan bokou antite ki fer zot travay avek bann bato ki vin dan por, tel ki Lotorite Ladwann ki tonm anba Komisyon Reveni, bann lazans bato e Lotorite Por li menm. Menm si i annan plan lagrandisman Por Victoria, i pe deplizanpli annan konzesyon dan por, ki fer ki annan retar dan louvraz sak sa bann antite. Avek bi amelyor sitiasyon dan por e osi vin azour avek aktyalite global, Lotorite Por pou dan bann prosen mwan lans son sistenm pour zer lenformasyon bann bato dan por, Port Victoria Management Information System, PVMIS. Me avan sa i vin en realite, sa lotorite in zwenn avek plizyer son bann partner pour diskit lo benefis sa sistenm. E sa bann partner in kapab eksprim zot konsern e osi donn serten konsey. Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Dokter Egbert Moustache, i dir ki sa sistenm pou amelyor bann tranzaksyon dan por. Tou dimoun ki dan por, ki annan relasyon, pe travay pour fer, par egzanp, en container antre oubyen okenn lenformasyon lo por, tou dimoun i ganny link ansanm dan en community system pour fer sir zot pe travay ek menm lenformasyon ki ganny antre at a single point e menm lenformasyon i ganny share. Pa enn pe travay ek en kalite lenformasyon, en lot pe travay ek en lot. Si nou dir ou senk container antre, en lot pe dir ou wit. La nou pou koz menm zafer nou tou, ziska ler container i sorti, menm pour export, menm zafer ziska ler i al lo bato. So, i pou tre enportan pour pei pour ganny menm lenformasyon, i pou fer ta keksoz al pli vit. E sirtou letan pour en container sorti dan por, kekfwa i a kapab redwir, sirtou bann akter i travay ansanm, ler zot ler pour aprouv en keksoz, zot aprouve, keksoz pou al vit. E byensir, letan se larzan, time is money, so si ou pe redwir lo letan, otomatikman ou pe redwir lo larzan. So nou ekspekte pour en rediksyon lo bann kou pti keksoz, evantyelman. En partner kle Lotorite Por i Lotorite Sekirite Maritim, SMSA. Sef Egzekitif sa lazans, Kaptenn Joachim Valmont, in osi dir ki sa sistenm i vreman enportan. File Convention i responsabilite SMSA. E parey in ganny dir lo latab la bomaten, Sesel in deza accede to File Convention. E la Merkredi nou'n prezant kabinet pour nou kapab ganny approval pour nou fer son domestication. Alor sa domestication File Convention i pou siport sa proze ki SPA pe travay lo la an se moman. Pour SMSA, nou, nou responsab pour fer port state control inspection lo bato. Alor tou sa bann lenformasyon ki antre, nou pou osi view sa bann lenformasyon, e si i annan, nou pick lo kekfwa serten bato ki pa pe fer deklarasyon ki an reg, la kot SMSA i kapab antre e li i fer son port state control, e si i annan okenn deficiency, SMSA obviously pou refer sorti e bato i pou bezwen rektifye son deficiency avan i kit por. Lotorite por i ekspekte zwenn avek serten sa bann partener ankor pour al o profon lo detrwa pwen ki'n monte dan sa rankont. Nou kontinyen avek nou bilten. Lotorite distrik Bel Ombre e Mouvman Apostola de la Mer in organiz en lanmes pour onor e selebre bann peser e bann maren. Sa lanmes ti fer kot legliz Sen Rok Bel Ombre e ti pe regroup bann peser e maren sorti partou lo Mahé. Santa Maria de la Mer ti parmi sanson dan sa lanmes spesyal ozordi bomaten legliz Sen Rok, Bel Ombre. Sa lanmes sete pour rekonnet valer sa bann peser e maren e osi onor peser e maren ki'n perdi lavi. Bann peser e maren sorti partou kote ti'n vin asiste sa lanmes. En pti benediksyon pour bann peser. Apresye konmsi mon louvraz ki mon'n fer pandan sa letan. Kan nou'n pas en pe martir lo lanmer. Bokou dimoun zis i sot en pti bout lanmer la, i ale, i per sa lanmer. Be ou ki fer en semenn laba, dan zour letan i move, ou get sa delo sale. Pli move ankor, ti napa kominikasyon. Pa ariv en ka keksoz ek masin, ou konmans lespri fatige. Par egzanp, kantite peser ki'n perdi lo lanmer. Vin priy pour bann peser, vin priy pour nou kominote, pour nou pei an zeneral. Nou sipoze ansanm tou peser dan Sesel, pour nou ganny lavwa. Ler nou annan en problenm, nou kapab diskite. Se lotorite distrik Bel Ombre ansanm avek Mouvman Apostola de la Mer ki ti organiz sa lanmes. I annan en bon pe lannen, plis ki apepre 100 an, mon krwar, Apostola de la Mer, ki Stella Maris konmela, e konman i en mouvman legliz katolik, epi i annan Mission to Seamen ki Anglikan. Tou le de dimans dan Zilyet, zot fer en zournen pour Sea Sunday, pour bann dimoun ki servi lanmer, peser, maren, bann pikniker, bann zot. Sa in fer akoz ler nou get Levanzil, Gospel, Zezi ti servi bato pour al dan bann diferan landrwa pour pres, pour konverti dimoun, pour pres, pour pres ek bann dimoun, pour dir zot sanz zot lavi, annan en nouvo lavi, pour krwar dan Bondye, pour aret fer lemal. Se pour sa prezan nou fer sa Sea Sunday an memwar sa bann keksoz ki Lekris in fer o konmansman. Pandan son lapres pour sa selebrasyon, Kire parwas Sen Rok, Per John, ti met lanfaz lo prezans Bondye dan sa kalite louvraz. Nou pe travay lo lanmer, sa i en fason ki nou pe senm lagrenn dan en fason ou en lot. E mon konnen pour dir legliz ti war lenportans pour ki nou rapel e mazin e osi priy pour tou sa bann dimoun ki travay lo lanmer, pour anmenn zot dan lapriyer, pour akonpanny zot avek nou lapriyer. Akoz pour nou sorti kot nou e al lo lanmer pour 2, 3 zour, i touzour lagras Bondye. E pour nou kapab sorti al lapes e nou ganny en kantite pwason, nou tourn kot nou sen e sof, gras a Bondye. E nou osi ki pa pe travay lo lanmer, ozordi i en zour spesyal pour nou rapel sa bann dimoun, pour dir zot mersi, pour nou touzour apresye sa ki zot pe fer. Akoz atraver zot, nou ganny en kantite benefis. Legliz Sen Rok ti'n osi dekore avek bann lobze delo sale parey bwe, kazye e lezot. E zis apre sa lanmes spesyal, sa bann peser dan rezyon Nor ti al fer en sesyon kot Sant Kominoter Bel Ombre lo size sekirite lo bato. Se Gérard Ernesta ki trouv manm Lasosyasyon Peser Glase avek plis ki 32 an dan sa domenn ki ti pe fer sa sesyon. Souvandfwa sa ki nou vwar, peser zot menm zot tant pour negliz en pti pe, sirtou lo sa kote laspe safety. Mon pa konnen ki rezon, me selman i annan ki pe pran son lenportans ozordi akoz i enportan pour ki en bato, se et imen ki travay on board e obligatwarman ou bezwen abord sa bann size. Topik li menm, i bann lekipman li menm ki nou servi dan sa laspe safety li menm. I annan flares, i annan life jackets, i annan life ring, i annan enn de size ki akomod safety. Departman Zafer Sosyal i rekonpans bann partisipan ki'n pran par dan konpetisyon logo pour Children's Helpline. Sa konpetisyon ti anonse an Mars sa lannen e ozordi lansman ofisyel logo in ganny fer. Ganyan sa konpetisyon logo pour Children's Helpline avek nimero 116 i Shruti Sujit, etidyan International School. Shruti i dir ki sa i en gran lakonplisman pour li e pa ti pe ekspekte pour sorti venker. I felt like it would be a really tough competition to get through, since there was also participants in my school, obviously, since we won the prize. So I wasn't really expecting to win today. My logo, it represents the sun and the moon, which means, like, day and night, since you can call day at night. And the sun is supposed to be a kid, the moon's supposed to be the phone, so representing the kid calling to the line. International School ti ase dominan dan sa enn konpetisyon. Apard dan premye pozisyon, zot in osi dan dezyenm pozisyon par Nelisa Judith e trwazyenm pozisyon Attila Jean-Louis. Direktris Servis Sosyal, Beryl Laboudalon, i dir ki zot ase satisfe avek lakantite etidyan ki'n partisipe e ki zot in rikord en total 160 etidyan ki'n soumet zot bann logo, me zis 10 ki'n ganny selekte pour swazir sa premye trwa. An tou, zot in ganny partisipasyon 10 lekol Leta e prive. Lekol avek plis partisipasyon ti International School, ki'n soumet en total 90 logo. Sant sosyal lo kote Sesel, nou pe pa tro mal fer. Me selman, parey ou'n tande bomaten, 2018, depi 2018, ti annan rekomandasyon sorti UN kot ti dir nou ki neseser nou met an plas en laliny telefonn ki free pour bann zanfan. E nou ti pe kontinyelman diskit lo la e vwar ki mannyer nou kapab fer li, me anfenn kont, i pa zanmen tro tar, nou'n kapab ganny sipor bann lakonpannyen telefonn ki'n pran en pe diskisyon avek zot pour dir zot get sa, nou pe fer sa pour bann zanfan, nou pe demande pour zot donn nou sa free, kot manrmay i kapab call, akoz avan sa bann defayans ki ti annan, se nou ti pe santi petet ki nou pa ti ganny otan calls, malgre an proporsyon avek bann case ki vin kot nou, nou pe wonder akoz pa kantite calls sorti kot zanfan sirtou. Prezan nou ti pe dir ki petet zanfan napa akse, napa larzan lo telefonn, etsetera. Then, an relasyon avek sa rekomandasyon UN, nou ti fer demars avek, parey mon'n dir ou, lakonpannyen telefonn pour nou ganny sa free. E parey mon war zot ozordi, zot ankor kontinyen pe donn nou sa sipor. E nou, nou pou kontinyen fer bann kanpanny around sa size, helpline avek proteksyon zanfan. Bann lakonpannyen telekominikasyon in osi aktivman partisipe pour kontribye pour fer sa helpline gratwit pour bann zanfan ou endividi ki bezwen servi. En manrmay, ler i pe rod rekour, pa toultan ki en adilt la lo bor li pour donn li sa rekour. Alor, avek, nou konman en lakonpannyen telekominikasyon, Airtel, nou toultan krwar ki nou fasilit lavi dimoun. E se la kot nou termin sa enn bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n gard sa senserite. Bonswar e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.